Nkwel u n'yônôs 35 Litamla. A man kéé, me nyéga a. Me n'yom a man kéé. Yak me n'yéga we. Jôl joñ le njee? Jôl jem le Bitjaa. We jôl joñ le njee? Jôl jem le Yayi. U yé man lôk kii? Me yé man lôk Nkol i Nkôm. We u yé man lôk kii? Me yé man lôk Ngônd i Bahanga. Ndi ini a yé Ngond Bakembe i Bôdi. Yak me me yé nlal Bakembe, ndi ini a nlôl i Tuwe. U nsal umbe nson? Me yé ntibil matôa. We u nsal umbe nson? Me me yé malét nkeñi, nkum kaat. Isoñ a nsal. Nsoñ a nsal kii? Ta a nsal ha bé. A biyoñ noy i bôlô. A béé boñ kii? A bé'é dokta. A bé tibil bakokon. We isoñ a nsal kii? Ta a yé ntôñôl i kédé makeñge ma yondo. A man kéé, me yé maséé le di n'yina. Nyandôm, yak me me yé maséé ngandak. Lisañ lipe a man kéé. Jop a hôla. Kel ipe, nyandôm.